Mewn â hi gan Marriott. Ymlaen gan Baker, mae'n disgyn i Redmond sy'n cyffwrdd hi a'i chodi hi i'r postyn pella. A mergyd gan Ryan Brobbel. A mae'r Seintiau Newydd ar y blaen. Dyn ni'n chwarae llai na 7 munud. Brobbel yn taranu hwnna heibio i Alex Lang. Doedd gan y golwr ddim gobaith yma na. Brobbel ar ergyd, am ergyd. Mi oedd hwnna yn agos at ganfod gornel ucha'r rhwyd. Redmond yn gweld mae'r unig opsiwn oedd ganddo fo oedd Ryan Brobbel, ond mae'n dod o hyd i Brobbel. Mae hwnna di adlamu neis i Brobbel. Brobbel yn argydio ac am arbediad gan Alex Lang. Achos mi oedd hwnna yn hedfan yn syth i gornel ucha'r rwyd gan Ryan Brobbel. Cyffyrddiad da gan Brobbel i gyfeiriad Danny Redmond. Redmond yn gweld rhediad Declan McManus. McManus yn llithro hwnna. Heibio i Alex Lang. Doedd o ddim yn cam sefyll. McManus yn dyblu'r fantais ac yn sgorio ei bedwerydd gol o'r tymor. Daniels ar yr ystlys bella yn cymryd dafliad. Brobbel isio hi nôl gan Ben Clark, ond Clark sy'n mynd i hun. McManus i Brobbel ar draws y cwrt gosbi ac Adrian Chislovitz oedd yno i orffen y symudiad rhy hawdd i'r Seintiau Newydd. Mae'n 2-0. Sa chi ddim di meddwl o weld y sgôr yma. Mae cyntaf neb yn ail yn y gyngrair, dyn ni'n wylio ar hyn o bryd. Ond mae pethau'n llawer rhy hawdd ar hyn o bryd i'r Seintiau Newydd. Mlaen â hi gan Ben Clark. Mae peniad gan Alaric Jones yn disgyn i Chislovitz sy'n ergydio! Ac Alex Lang unwaith eto yn gorfod arbed yn wych i atal gol gan y Seintiau Newydd. Chislovitz ar ei droed chwith y tro yma. Tanio ar yr hanner foli. Mae bwyso'n dod gan Adrian Chislovitz. A'r bel yn disgyn rwan i McManus. Yn ôl i Chislovitz! Pedwaredd gol i'r Seintiau Newydd. Ac mae'r ail hanner yn parhau fel ath yr hanner cyntaf. Chislovitz yn cael ei ail o'r prynhawn. Ac mi oedd hwnna'n llawer rhy hawdd. Gastles. A'i droed drwy hwnna. Mae'n disgyn i Brobl yn fan hyn ar y dde. Brobl ar bas ymlaen. Dydy McManus am gyrraedd yna. Mae McManus yn cael blaen i droed iddi. Ac mae'n ail i McManus. Pumed i'r Seintiau Newydd. Brobl yn gweld yr rhediad ac yn chwarae'r bas yn hyfryd i gyfeiriad yr ymosodwr. McManus yn ei helpu hi ymlaen, heibio i Alex Lang yn y gôl. Routledge. Gweld lle i Ben Clark. Clark. O, Clark yn rheoli dda. Draws y cwrt gosbi. Ac Adrian Chislovitz sy'n cael ei hat-trick. Chweched i'r Seintiau Newydd. Bosib iawn, geith o ddim hat-trick haws na be mae wedi gael prynhawn yma. Mae'r dair gol bron iawn wedi bod ar blat iddo fo. At y postyn agosa mae'n mynd! A honna'n sleifio i fewn. A Jordan Williams yn ychwanegu seithfed i'r Seintiau Newydd. Mae'r Seintiau yn ei seithfed nef bellach. A Met Caerdydd, wel, am brynhawn siomedig iddyn nhw.